Hello, sari kaham jotono. Bahai tongbai? Wansugo jotono kaham no tongbai na hinwi, haiya da? Hingke ang emon jaga o tabuk video swnamjak. Norok nugwi mankha na ani uklogo building nokma. Bayapsong kaisa video no nugwi belai khe uanajak. Bobo hinkhe chwng sai mano, bwskango Tipra Mothani kaisa program kotor wngna tongmani Agartala, Astobol nokhlao. Phiyaba aro nugo permission manya, permission riya. Hingke ang obono twi belai uansuk naikha, tamogwi permission maya wngnani nangkha. Tini Tripura government ni tamo kirimani, tamno uansuk borok? Main ang obono twi kwbangma uansuk naikha ta. Hingke borok aro uansukmani kwbangma no tongo. Obo program hingke to belai kotor program wngnai. Bwskango VC election tongo, ADC election, aboni yagulo Bidhan Sabha 2028. Aborokno twiwi borok kwbangma uansugwi le tongo. Borokni bwkhao totally sana thangkha hingke BJP ni bwkhao belai kirimani hapjak o jaga. Chwng thangnai nukha Reboti Derphutia, Tipra Mothano okhor thandi hin samani, abo bo to line pain kwrwi, mungsa sawi maya, phiyaba o bisingni jara BJP, borokni bwkhao dal mein kuch kala hai. Tipra Motha tam khlaiman borok kaham khe chanaijak, kaham khe sawi manjak hai se. Hingke bwskango jodi Astobol thung nokhlao program kotor wngkha hingke abo BJP ni bagwi belai effect wngnani chance ba borok uansukjak obo. Amsuk borok wngkano Astobol nokhla chaglak. Hingke borokni uansukmung abono aswk borok kwbangma hajar hajar borok phainai. O borok nukha hingke Tripura ni borokni supporter rokni phaisingo bwkha kaisa khegwi thangnai. Abono borokni kirimani. Hingke aboni slai o borokno bahai khe mwthaknani, o program no bahai khe mwthaknani, o hajar hajar borok phaimani no bahai khe mwthaknani hingke borok kwbangma planning khaikha na, kwbangma planning khaikha na. Hingke tamo khlainai police no saklai rikha je road block wngnai aro kwbangma public ni bagwi osubida wngnai, gari thang phai lai sunani kosto wngnai, sorok jam wngnai, aboni bagwi sorry norokno permission riwi manliya. Police ni bisingtwi saklaikha. Main kok hingke abo police ni bukhuktwi saklai phano abo police ni saklaimung ya. Abo saklaimung hingke Tripura government ni saklaimung. Tamo hingke BJP ni saklaimung. Je o program wngkha hingke chini bagwi belai khoti wngnai. Tini ang sanani muchungo bepar ya, nwng o program cancel khaikha, cancel ya mane permission riliya, o program khaimaya hingke chini phaida wngnai, abo uansuk phano norokni tei kajoklak. Norok jesuk phano kasudi, jesuk phano kebeng di, Tipra Motha ba Tiprasa rokno tabuk kasuwi narwknani abo norokni thani amsuk gate kwrak gate kwrwi. Tipra Motha amsuk kwrak wngkha je bono kasuwi mannai gate tei kwrwi hai se. Tei kwrwi. Twino kasuwi mannai gate to da tong. Watwi twi torwi phaikha Agartala sohoro. Joto jaga twi lomwi thango. Tini se Tiprasa rok abo haino. 2028 abo to norok komor sinai no komor sinai. Jesuk phano kasunani chaitok di Tipra Mothani program abo norok kasuwi tei manliya hai se. Norokni ulta count khainani norok chengwi mankha hai se. Tini MLA sir Ranjit Debbarma BJP bai Tipra Motha kaknani wngkha hinwi khwnawi loge log gari kariwi MP Biplab Kumar Deb Maharajani nogo thango. Karon why? Belai uansukjak borok hai se, kirijak, kirijak. O Tipra Motha kham kheliya borok sawi mankha. Abo thungwi tongmani motha ya, thungwi tongmani ancholic party ya hai se. Borok sawi mankha, kaham khe bujiwi mankha. Hingke jesuk phano kasu sidi, tei wngliya. Norokni osu jora phaikha. Belai norok Tripura no, Tiprasa rokno thungkha, Tiprasa rokni vote bai thungkha, Tiprasa rokno kok rimani bai belai thungkha. Abo Tiprasa rok tei thwngjakliya. Hai se. Hinkhe norok ulta kaun khainani chengbai mankha haya da public. Hinkhe borok salai tongna jora phaikhe joto siwano jora ya. O jora Tiprasa rokni tabukno. Tiprasa rok bebakno bwkhao swi paibaikha, note khai paibaikha. Norok 2028 o sumontor, gayab Tripura. Haya da public? Angbo public no. Haino wngkha na bwle, norokni bwkhao haino uansukjak na bwle. Hinkhe chini bwkhao uansukmani chwng tabuk phunuknani ya. O jora phaikhe borokno sap sutra khai chwng bwlai kaisa phano lamao kwrwi khe khibina nango hai se. Abo norok tiyar tongdi, da buthangwi tongkhai kubukha hurdi, bolong hoknani jora phai tongo. Hinkhe amsukno ang tei bisi sana thangliya. Norok o permission maya hinwi kha baithai kwrwi, amo hai permission chwng nangya, chini thani kwbangma place tongo, chini thani kwbangma thai tongo. Chwng o Astabal nokhla o khaiya hinkhe wngliya diba? Chwng teibo ha kwlwi rimano hai se. Hinkhe borokno chwng phunugwi rinai, mokol chikhagwi tongthu borok, mokol philiyawi naisigwi tongthu. Chwng joto phunuknai Tiprasa rok. Hinkhe Tiprasa rok kwrak khai tongdi, kha ta baidi, kwbangma borok thokaina phainai, kwbangma borok vote nanani bagwi kwbangma kok rinai, abo bai ta paijakdi, strong khai tongdi. Hinkhe ang tei bisi kok sana thangliya, norok bai malainai next video o, norokni comment norok share khai mano. Hambai.